Tua hi. Phai umlou. Tuni kahung lou diu ahitai ti het phat in tua hi. Saibol lang joh a pansat ding kiti tan ahi. Saibol lang a pansat ding. Saibol lang a ti dan ta e. Tuni Saibol post la ro de he ti jia, tuni a mipi rally kibol in. Tin rally chu kichai tai. Kichai jin tua hi mipi thudon khomna nei ding ahi. Hichun tuni a chu mi atam lheh jeng in ahi. Tua hi ake khat ahung lhung in, ake khat ahung lhung nai pon. Jong tua hi lai mun a hi, tua chadon khom a, vailhahna khat sem ding ti hi, lamkai ho lunggel ahi jin. Tua hin, lai school mun a pas, Samusong mun a hin, khom in ahi. Ti chu tunin, imudoh jal uvin avel vel in, mipi ho chung jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Ahi deh in, Ukhrul Kuki Inpi ho, KSO ho, chule KWG ho. Jan lhai gam huhna dingin, nute ho ahin, pasal ho ahin, chule lamkai ho jouse jong ahung pan jal uvin, ahi deh in amaho chunga kipa thu ahin kiphong in ahi. Chule abanin Saikul a konin jong CSO hung kit in, ivet na le, langkhat in kipa um in, langkhat in lhiso le ka jing thanop um e. Ajeh igenthei nau ho hi imu teng ule, hahsa lheh u ting.